väga positiivne selline emotsioon, et sellised värvihüllus ja see siiras rõõm see maalides, eks ole, võibolla Jüri oskab palju paremini kindlasti rääkida sellest ja võibolla sa ise võtaks ka sõna, et minu töö on siin see, et ma olin väga õnnelik, et selline võimalus tuli, et sa siia tuli ja kõik, et ja siis väike selline aktsent mõne selline natuke tagasoidlikuma või mõne natuke põnevama idee kaunite lillemaanidega, mis minu jaoks on väga meeldiv üllatus, ütlen ausalt, et ma ei ole neid, ma olen näinud üksikuid sinu töid, aga ei ole näinud sellist kogust, et mul on väga suur meel, hea meel ja suur au ja sõja aeg nagu täna on, eks ole, siis me peame siin just võima, noh, nagu ütles Dostojevski, ilu päästab maailma, kas sa taas kas jalt mir, et see on ikkagi, meil kunstnikel ongi praegu kohus teha oma näitusi, näidata oma meelsust ja heas mõttes, noh, olla ikkagi selle, jah, nähtavaleks. Nii et annakski sulle sõna, et põhiliselt ongi sinu täna näitus ja ole hea. Ma ikka oskan öeldama. Aitäh kõigile, et te siia olete kohale tulnud ja mida vanemaks ma olen elus saanud, varsti saan 80 nädala aja pärast, ei usu, aga tuleb uskuda ja tuleb saada ja loodetavasti olen elus ka. Nii, ja ma tahtsin öelda, kuidas ma olen kasvanud uueks inimeseks oma vanaduse tõttu, enne ma mitte kunagi ei osanud hinnata oma lähedasi, oma lapsi, oma sõpru, niiviselt. Ja kogu aeg ma olen lähenenud nagu inimesele. Ja nüüd ma olen aru saanud, et kõige tähtsam, mis üldse võib olla, on inimese. Sinu kaasteelised, nagu viimasele räägitakse. Et paremat asja ei ole maailmas. Sa võid endale maja ehitada ja pildi maalida ja naise võtta või mehe. Aga kui sul ei ole oma seda suurt kogukonda, nagu te siin olete, siis oled sa üksinda. Ja vaata, selleni jõuab inimene, kui ta jääb vanaks. Noores peast pahid ringi, mitte midagi. Noh, on jah mingisugused asjad ja keegi sugulane on ka kusagi. Kõik muutub, nii et hindake enda lähedasi ja armastage oma lapsi, perekondi ja Eesti rahvas ja antke nendele au. Ja siis ma loen nüüd ühe võrdumsi sünge Artur Alliksele luuletuse, sest ma otsisin paremat kogu aeg, aga lõpuks ikka esitan selle, mida ma peast tean. Ja sünnitakse, kuigi tuleb surra ja armutakse pettumuses rotsiks. Mõnd ilu hämmastavad ja kurba. Hing leiab, et ta üldse otsiks. Saan haavu unelmate sõjatandrilt. Ei suuda ja ei jõuagi end kaitsta. Laev olen, mille sadam asub mandril, mis praegu veel on veres kerkimata. Üks sõna oli vale. Äkki Jüri Arap ütleb ka mõne sõna, et selle... Ta on kasutanud värvi ja vormi vabalt, aga mitte nii, et paned lillekese ette ja siis püüdlikult maalid järgi. Tähendab, see on Irisel suurepärane. Ja muidugi, noh, see ruum on ka, tänu Taunole on see ruum niukene emotsionaalne ja Tauno on üldse üks võlgaru. Muidugi, teadagi. Sõle on. Muidugi. Tuli opus. 66 sünnit on tuli opus. Kaksid ka veel. Ja kaksid ka, jah. Minu Jaan oli täpselt sama. Ja see on eriti huvitav ja tegus märk, niukene, sa teed niimoodi elu. Siin joode siia. Selle pärast ma nii tean, et ma tean Jaani väga hästi mäletada. Nii et tubli poiss, eks ole, olguge, et sa oled minust tugevam ja suurem. Aga poiss oled sa ikka. Kulge, see on suurepärane, et nii palju sõpru on Irisel siin kogunenud. Näe, minu poeg tuli ka seal, Arno. No teine poeg, no kus sa näed Iriste näituse eest? Ma tahtsin teile öelda, Jüri, mul on just suurepärane, kes taas lauda, et see laulu minu aus. Aga jah, suurepärane. Ühte nimelist laulu. Et tõmbame nüüd lauda ja siis pärast seda räägime. Jõudu töö. Aga teeme aplausi vahel.
see on väga ilus luuletus, millel ta on selle kirjutanud ja kuna me pianist ei ole, siis ma laulan selle a cappella. Õige. Aga sõnad on tähtsad, mis seal on. Muidugi. Õisel